I mahungu malawa a ma ta hlamuriwa kahle hi Xikwembu hi mhaka ku hi xona mina hi. Ahe hi le ka Halftime Podcast ku ri wa wunharhu wo hetelela wa February. Eish, n'hweti leyi ya marhandi ye boti. Yo hela hi boti Ku sweswi. ka yi nga tivi Mr Makhuvele ku yi A yi njhani n'hweti a yi va leyi? khome njhani n'hweti yaleyi? Ah, a yi ri kahle. A yi ri kahle mhaka ku swin'wana na swin'wana swi humelela. Leswaku swin'wana na swin'wana i yini mo hleketelela mhaka a yi ri kahle yo. Obvious. Hi ndlela yaleyo ho amukela ka Halftime Podcast ka episode 9. Ni ri na MTJ. Hi fambile mos. Oh, swinene ngopfu. Ya ni kona mina Mgewudi Junior kona ka Halftime Podcast. Ka siku ra namuntlha hi na vuyeni Mr Amos Makhuvele, xiyimbeleri xa vunanga lebyiya bya gospel. Ha mi amukela, mi pfukile? Hina hi pfukile. Hi pfukile hi ngon'wini. Ha hi pfukile. Se no kombela ku mi lunghisa kun'wana hayi Makhuvele, Makhubela. Kombela ku mi lunghisa kwalaho ku mi tani la mi nga ni kumi. Mugwena. Aha, muti ya mona van'wani va ku i madyaxojowa. Lava tivaka ku hi phata. Hi n'wina vanhu lava. Hi hina kwala kusuhana n'wina. Hi tshame na a na ta ku artist mara ni twa nga swi endli. Hi tshame na mutumbuluxi wa vunanga. Ende va swi rhandza ngopfu. Swa vutumbuluxi va swi rhandza ngopfu. A no hleketelela loko va ku ve Xitsonga ma xi tiva se na pfumela ku ma xi tiva. Ha xi tiva nyana. Mi sungule ni rini ku tumbuluxa vunanga? A na ha swi tsundzuki swinene. Mara a na ha ri ntsongo loko ni kota ku landzelela vuyimbeleri bya swiyimbeleri swin'wana ni nga ta ka ni nga swi boxi hi mavito. A ni nga swi boxi hi mhaka ku swin'wana swa swona ni ta va ni swi sungula hi mhaka ku swi lovile. Mara ya hi laha ni nga sungula kona ku va ni tumbuluxa timhaka ta vuyimbeleri mhaka ku loko ni heta ku yingisela a ni swi kota ku swin'wana swa mina ni kota ku swi endla hi nexe. Ni kha ni ti endle leswi ni endlaka swona swa ku gungula ka n'wana. Khensa na mati. Muthwi. A ku yima laha. Mara loko mi tsundzuka a ku ri lembe mani? Ni nga ha vulavula hi timhaka ta vo 1988. Ya vo 1988. Loko ni sungula ku la ta humela a rivaleni mhaka ku laha a ni kumeka ni kha ni yimbelela kona loko no yimbelela munhu a ri ku swekeni xitangeni a ta tshika a ta yingisela. Loko ni ya ni kha ni ya loko se swi ta humela kahle a rivaleni i timhaka ta vo ya ta vo 1990 ni kha ni ba noti ndhawu leyi kwale ni tshamaka ka yona. Loko ni wu dirivela na madyambu ha vana va yima va la ta vona munhu loyi a nga le ku beni ka noti. Hi noti? Hi noti wa ku noti ko va ku a ni nga wu bila. Ha, A ni nga wu wa bi, ni nga ta kopela. Se mara loko ni noti ni tsundzuka xiyimbeleri xin'wana HW Makhuvele, ma xi tiva? Na va tiva, Makhuvela. Na xivongo i xin'we, na xivongo i xin'we. Lero loko ni wu dirivela ha munhu a ta tshika leswi a swi endlaka a la ta vona munhu loyi a nga le ku beni ka noti ku ri ku a nge n'wi voni mhaka ku lexi nyamini a to twa kunene kumbe a vona ndzhuti leswi a ni wu bisa swona hayi. Hi laha ni nga sungula ku swi vona kona ku onge nyiko yi kona. Eka 1988. 1988, eh. Yee, khale bot. So genre leyi mi yi baku mi yi vitana yini? Ku vuriwa swi vuriwa vuyimbeleri bya gospel, mara i gospel ya Xitsonga hala ka mina. Se why mi kota ku yi hambanyisa na ti-gospel letin'wana? I xini lexi endlaka ku mi yi twa mi le ku leyi hayi a hi yona ya mani mani leyi ya mina leyi? I mhaka ya ku maendlelo ma mina na maendlelo man'wana loko ni langutisile ni vona ma hambene swinene. A ma yelani, a ni lavi ku vulavula swilo swo phatluka mara a ma yelani. Hi mhaka ya ku mina swilo swa mina no swi sungula ehansi, ni rhanga ni secha beat mina n'winyi, ivi ni yi kuma, ivi ni famba ni lavela swivuriwa, ni swi twa swi vuriwa ti-lyrics kumbe swi vuriwa yini, ivi ni ya ni kha ni hoxetela lero. Hi laha ni vona ku hi kona ni kotaka ku swi vona kahle ku swilo leswiwani swa mina swi hambene kule na swa vanhu vo tala, hi mhaka swo tala ni boheka ku kumeka ni swi sungula hansi. Hi laha swilo swa mina swi kumekaka swi hambana kona. Sweswo swi endla timhaka ta ku na music wa mina wu kumeka wu ri unique. A ni nga xi tiku xo xilungu na, mara wa hambene kule na wa vanhu vo tala. Hi xona. Na sound ya mina ni ri nexe. Eh, na sound ya mina ni nexe. Ho machaya mi ngo mi endla beat? Yo he, yi biwa hi mihleketo, gundu gundu gundu. Se mara mina ni chayeriwa hi van'wani va le ka Josefa, va ngo i Rexon Matsuvuki. Hi vona va ni chayelaka. Mina no kota ku ti tumbuluxela i tinsimu, then vona va ta hi swi chayachayani, then hi kota ku tirha kahle mina na vona. Eh, mina a ni koti na nchumu. Susela ka mi famba hi ti-volume or hi ti-page or hi ti A swi se tshama swi thyiwa no thyiwa ku i swilo mani. Swo swo famba. Nyikiwa mavito ntsena ku leyi CD ya lembe leri i rixile, leyi ya CD ya lembe leri i donki, leyi CD ya lembe leriwani i xikorokoro, leyi CD ya lembe leriwani i u vona yini. Oh, mara n'wina ma swi kota ku ti hambanyisa ne? Mina na swi kota ku ti hambanyisa hi mhaka ku swi endliwe hi mina. Ku hava mutswari wo kohla vana va yena, a nga va yo yiva vana va kona. Hambi to va 30 something, mi ta yi tiva ku leyi chaku sweswi yi number mani. A ku yi Ni lava munhu a ni dzudza ndlela a kha a chayisa kunene, a ni vutisa ku leyi i number mani, ta n'wi byela. Mina ni nga endla swona. Oh, okay, hayi, sweswi ku vula ku n'wina ne. So n'wina loko mi humelerisa tinghoma, mo swi endlisa ku yini? Mo ya ani i gospel, mo ya mi fika mi teka mi khota ti-verse or mi languta hanyelo ra Vazalwana. Hayi, lava ingaku Xikwembu a xi voni swona leswi hina hi vonaka swona, se va ku u vona yini? I ya swi hi tindlela to hambana. Nkarhi wun'wani i ku kumeka munhu a vona vutomi bya munhu, ivi hi ku vona vutomi bya munhu risimu ra ta. Nkarhi wun'wani ku ri timhaka ta ku kumeka munhu a ri kerekeni, kusukela a ku chumayeleni ka mfundhisi risimu ra va kona. Swi ta hi tindlela ta ku hambanahambana, hi mhaka ya ku leswi hi vulavulaka swona, hi vulavula hi timhaka ta vutomi hi ku angarhela. Se swi tisa sweswo. Oh. Eh. Se tinsimu ta n'wina leti hinkwato letiya mi yo swi endlisa sweswo? E, ni swi endlisi sweswo. Ni swi endlisi sweswo. Oh, noko ni vulavula hi ku hi leya ya ku ndzi dyondzise ku khongela, mi swi endlisi sweswo? E, a ku ri timhaka ta ku va ni xiyaxiyile vutomi bya mina, ni xiyaxiya vutomi bya munhu un'wana, ni xiyaxiya vutomi bya vanhu, ni swi vona ku hayi, hi ri ha khongela, mara onge makhongelelo lama hina lawa Ha a hi mona. wona. Ho pretenda ku ha khongela, mara ku khongela a hi swona leswi hi endlaka swona, hi mhaka ku hi minkarhi yo tala munhu u khongela loko a ri kerekeni, mara loko a huma enyangweni wa kereke, ha mi vona vanhu vambirhi vo hambana, a ka ha ri yena la ndzeni ka kereke. Vutomi bya yena byi hambane ku tlula mpimo. Se swi vula ku a hi fanele hi dyondzisiwa ku hi le kerekeni, hi le kaya, hi tshama hi ri ndzeni ka ximbalo xa ximoya xa Xikwembu. No, swa olova musi ku endla risimu ka n'wina? Ya, swa olova. Mo ni vula sweswo ku swa olova ka mina, hi mhaka ku ni va ni kha ni tiva ku i yini lexi ni lavaka ku endla xona. E, swa ni olovela. Swa ni olovela, e. Okay, se mi teka nkarhi wo fika ku endla risimu rin'we, loko mi ku ri leri i risimu leri? Leri ri nga helela, swi nga ha teka vhiki, swi nga ha teka n'hweti, swi nga ha teka lembe, hi mhaka ku mina hi nexe a ni swi koti ku chaya, no tlangeriwa tikatara hi van'wani vanhu. Hi laha ni vulaka timhaka ta ku swi nga ha teka vhiki, swi nga ha teka lembe, mara loko ku ri ku i timhaka ta ku hi mina ni ri tsalaka ehansi, to va timhaka ta 2-3 days, hi mhaka ku ni ta tlhela ni famba ni endla research ya ku xo leswi ni lava ku vulavula hi swona swa hanya na. Hi laha ku endlaku timhaka ta ku va na tiawara to tala, mara handle ka swona hi siku rin'we, hi tiawara tinharhu na tsala risimu, mara ni boheka ku tlhela ni endla yini, ni tiyisisa ku xo swilo leswi ni vulavulaka hi swona i swilo leswi un'wana na un'wana a swi vonaka swi ri swona ke. Hi laha ku endlaku timhaka ta ku tiawara ti tala. Swi lava ku loko a mi ti chayela hi n'wexe, i nge sweswi mi ri ka vo album 300. A ni voni ku a swi ta va swi fikile kwalaho, hi mhaka ya ku i munhu u fanele ku rhanga a ti nyika nkarhi wa ku hleketa swilo. Ku xo swilo leswi a vulavulaka hi swona swa hanyaki. Se ma swi vona ku 300 swi vula ku ni ta va ni kancha masiku hinkwawo, ende ni nga rhangangi ni tiyisisa ku swilo leswi ni vulavulaka hi swona i swilo leswi hanyaka. Loko a mi vulavula hi kun'wana nkulumo ya ku 10, 12. A ni 300 hi vulavulaka sweswi hi 1988. Nkarhi wo a na ha ri tsongo, a ni voni na mihleketa ya ha ri vondo, mana a yi nge se va swona. Mara loko n'wina loko mi ya studio mi famba mi khome yini, mo nghena then mi ku ha leswiya mi tsala phepheni. Mina loko ni ya a studio ni va ni rhangele ni practice swilo swa mina a kaya. Ni practice ni swi twa ku swi vupfile, mara ni kumeka ni ri na phepha ro refera ka rona. A ni munhu un'wana na un'wana xilo lexi hanyaka xa rivala. A ni yo programiwa phela na rivala, then na kota ku pfa ni cheka ka swilo leswi a ni nga tshama ni swi tsala ku okay swilo leswi ni swi lavaka hi leswi. Ni famba ni ri na phepha. So a va mi heleli mbilu vhele va ku va toloverile, ende va swi tsakela hi mhaka ya ku va tiva ku swilo leswi ni nga swi tsala laha phepheni a hi leswiya swa ku mi kuma ku munhu u teki thayi a boha a xisutini, kumbe a tikuma a teki xidloko a mbarisa mukonto, kumbe a teka titangu a mbarisa nhloko. Swilo swa mina swi kumeka swi na logic. Swi na logic swilo swa mina. Va tsaka ngopfu na siku ni ya ku ni ri hava phepha va na problem ku namuntlha ku endlekile. Swi va khoma kahle swa phepha, va ni heleli mbilu, va swi toloverile. Na n'wina swi lava ku loko sweswi mo hleketa nghoma mi teka phepha mi ku hasi. Ni teka phepha ni ku swi ya hi ku nkarhi wun'wani ni ri hleketa ni ri kwihi. Swi lava ku mi famba mi ri na maphepha ni le kerekeni. A kerekeni vhele maphepha ma kumeka ma ri kona. Mara nkarhi wun'wani loko no vona ku laha ni nga kona a ku na maphepha, swi lava ku ni ta boheka ku hatla ni lava nhlokomhaka ya risimu leri ni nga ta va ni ri plana ku va ni ri tsala. Then loko no za ni tsala nhlokomhaka, swi vula ku na swilo leswiya a ni kha ni swi hleketa a swi nga olovi ku va swi hambana na mina. Then ta fika kaya ni fika ni tsalatsala. Why mi choose ku yimbelela gospel? Mina a ni choose ku yimbelela gospel. Gospel yo va ndzeni ka mina ivi ni yi yimbelela. A ni choose ku yimbelela gospel, yo va ndzeni. Mara gospel i yini kahle kahle? I swilo leswi swi yelanaka na timhaka ta vupfumeri. I timhaka ta vupfumeri kahle kahle. Swi lava ku mina hambi no pfumela ku ka phahliwa i gospel. Kwalaho se mi ni beli khoneni. A hi vulavuleni hi timhaka ta i timhaka ta vupfumeri. Vhele na kona ku phahla i vupfumeri. A ni ku hambana na timhaka ta ku vupfumeri lebyi hi lebyi bya xilungu, hi lebyi bya xintu, hi lebyi bya yini. Swi hambana kwalaho. I vupfumeri na byona. Okay. Vupfumeri na byona. Ma yi rhandza katara? Loko va ku kuna xilo lexi ni xi rhandzaka kahle kahle ka swichayachayani hinkwaswo i katara. Ma ti bumbu. Ka tinsimu ta n'wina. Hileswaku swilo leswiya swi endla ku moya wa mina wu va kahle, onge ni wo tshama a tlhelo ka nambu ka mati lama ma khulukaka ma kha ma banyana huwa. Hambiloko no kumeka ni ri na problem njhani, loko no za ni twa katara swa dzika swi ya katara. Ni rhandza mbilu ya mina hinkwayo, a ni pretend ka yona. Ni rhandza mbilu ya mina hinkwayo, cause ya vulavula yona hi yoxe. Ya vula yi mi byela mahungu mani, ku va ku mi nge swi twi. Yona yi vulavula ku fana na xin'wana loko xi rila, a ni loko xi rila mi ta boheka ku secha kahle kahle xi twa ndlala, xi yo lumiwa xi yo yini, hi leswi katara yi nga xiswona. Mara ka mina hayi, yi tshamisekile, na yi twisisa message loyi yi vulaka ka mina. Mani va mi tlangelaka tikatara leti? I tatana Rickson Matsuvuki, hi vona va ntlangelaka tikatara kusukela ka leyi kulukumba ya n'wanuna yo yo gungula na leyi ya xisati leyo keka. Hi vona va endetelaka swilo swa kona. I tatana Matsuvuki Rickson va ka Joseph. Hi vona va endetelaka swilo leswi. So why mi yimbelela mi ri n'wexe? Mo lava ku endla swa n'wina mi ri n'wexe, or mi zami munhu a tsandzeka mi ku hayi mina ni ta endlela swa mina na ku disturbiwa? Ni ta xi hlamula hi ku ka ni nga kongomi. Ku na swivangelo swo hambanahambana. Nkarhi wun'wani swa endleka munhu mi n'wi lava mi ku a ta mi pfuna, a ku heteleleni loko mi heta u ta langutela ku hlambisiwa mavoko, mi kuma ku hi nkarhi wolowo ni hava mali. Ma swi vona? Ende sweswo swi ta endla timhaka ta ku mina na yena hi va fula na mongo, swi lava ku hi ta va valala. Se swin'wana i timhaka ta ku swi endleka ni lava munhu ni ku a ya ni pfuna ku yimbelela, mi kuma ku a nga endli swona leswi mina ni lavaka swona. Hi swin'wana swi endlaka timhaka ta ku ni twa ni rhandza ku onge ni nga ti endlela swilo swa mina hi nexe, ku nga ri na munhu a kusuhani. Mara loko a swi endleka ku va na munhu loyi ni nga ta ku loko ni ku a hi endlisi leswi, ni twa onge swa endla, swi vula ku a A hi ta endla swin'we, mara nkarhi wun'we mi kuma ku nkarhi lowu mi ni lavaka ku famba hi wona, yena u kumeka a nga ri kona, then sweswo swi ta endla timhaka ta ku nhloko ya mina yi va thayela, yi rhendzeleka, a ni nga ha tiphini. Wa na twisisa. Mara a mi tshama mi zama munhu mi n'wi byela, ivi a nga a zama swi n'wi tsandza? I ti-project ta mina to sungula, Rixile na U Nga Ni Hundzi, ni yimbelerile na vanhu van'wana ni kerekaka na vona, ku nga Tiyani Xikwalakwala, u tiveka hi Jinja, ivi ku va na va Robert Macevele, ku va na va Bonwise, ku va na va Maxegani Risuna. Lava ni nga va vulangiku loko ku ri ku va ta yingisela, vo to ni rivalela. Ku va na wun'wani wa ka Maluleke le ka Xitlhangoma, ve ri mani yena mfana luya? Na n'wi rivala. Okay, so ku nga ku ri na munhu loyi mi ngo mara mi lava ku tirha na yena in future, maybe ka album leyi taka, ku ri leyi nga ta kala ma ha ri kwala ku humeseni wun'we, or hambi va ri vanharhu? Ni kombela ku mi kongoma ku tirha na yena hi ndlela ya ku chaya tikatara, ku tirha na yena hi ndlela ya ku yimbelela, ku tirha na yena hi ndlela yini, ta kota ku hatla ni mi hlamula. Ku na lomu ni swi vonaka ku laha ku na munhu a nga nghenaku kona, ku pfalekile. Hi kwihi la? Ku fana na hala ka tikatara, a ni voni ku na munhu a nga kotaka ku chaya katara ku fana na kulukumba loyi ni vulavulaka hi yena. Mara hala ka ku yimbela- producer leyi. Eh, a katareni kona ha tlhela mi byi pha, mi tlhe mi nga lori futhi. Ni vula hala ku yimbelela. Ya, hala ka ku yimbelela, va kona. No tiva ku ri na munhu wun'we loyi ni n'wi tiva leswaku na loko ni kumeka ni yime kusuhani na yena loko hi kha yimbelela, na hanya, ku nga Robert Macevele. Se hi hambanyisiwa hi mitirho yo endla ku timhaka ta ku va na goja xikarhi ka mina na yena. Mara i munhu loyi loko ni ku tana hi laha, na swi tiva ku wa nghena. Na yena Tiyani Xikwalakwala i munhu loyi ni ku loko ni ku tana hi laha, wa nghena. Se hi hambanyisiwa hi timhaka ta mitirho, vanhu lavambirhi lava. Hayi, na loko ni tlele na phaha, loko ni tlhela ni lorha futhi, timhaka ta vona loko hi ri swin'we, swa tshamiseka. So mara gilikili yo tala leyi. Oh, so ku na music wun'wana loko mi yo tshama n'wina mi wu yingisela, wu mi touchaku handle ka wa n'wina? Mara wu ri wa gospel? A n'wana na n'wana mi nga swi kota ku mi ti bela music wun'wana, mara n'wina kha mi ndlela gospel, loko mi swi twaku loko kha ni yingisele lowu ne yi mi pfa mi tlherisela ndzhaku nkarhi wun'wana. Swi ya hi ku ni le ka xiyimo xa njhani. Chayisa hinkwato. Swi ya hi ku ni le ka xiyimo xa njhani. Minkarhi yin'wani hi sota, na swi kota ku ni chayisa tinsimu ta mhani va ka hina loko ni kumeka ni pfuke kahle. Mara mina a ni chayisi xilo ni kha ni nga lavi nchumu. Loko no za ni chayisa xilo, swi lava ku na swin'wana ni swi lavaka. Mara hi minkarhi yo tala loko ni pfuka hi sota, ni pfuka hi tinsimu ta mhani va ka hina, then ni kota ku ti tlangisa, ni kha ni yingise swin'wana, then ni kota ku teka swin'wana kwalaya. Mara loko xiyimo xo kumeka xi ri lexi ingaku xi le henhla, ni munhu wa ku ti rhandzela xingondo, i na chayisa xingondo, mara ni lava ngopfu tikatara ka xona. Na music leyi vanhu vo tala va endlaku ingaku a va yi lavi, na yi rhandza, ni yi lavela tijoki endzeni ka yona ku endlela ku misiha ya mina yi kota ku vuya kahle. Na vunanga bya Dumisani Baloyi. Na ku yingisela na va sirha kokwani Xigevenga, hayi, ni lava mafenya laha ndzeni, ni tsakisiwa hi mafenya. Loko ma ha vulavula hi vasirha, mi koti ku tshamanyana na va the late Matsho Bemuda? Eish, ya, hileswaku kwalaho loko a yi ri sulu a cuveni, a ni byeli. Munhu luya ni hanyi na yena nkarhi wo leha, ko va ku i xihundla lexi vanhu vo tala va nga xi tiviku. Mara ku na vanhu lava hi nga kula swin'we, vo fana na vo Sivara Gandafu, i vanhu lava a hi ri kusuhi swinene na the late Matshwa. Loko a ta hi siya, mina na yena a hi ri ka kungu ra ku hi fanele loko ni endla gospel ka album ya mina yo sungula, a fanele a kumeka va kona. Se Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. A ni swi tivi ku why, and a ni lavi ku swi tiva ku why swi ve hi ndlela liya. Mara ku na album ya yena yin'we leyi ni nga nghenisa voko ka yona, ko va ku a yi dumangi. Ku na tinsimu leti mina ni nga ti composa, ivi na yena a tatisa, then ko va ku loko se a ya ti chaya, u ti chaya a ri Joni, mina a ni sele kwala kaya. Matshwa hi kuli swin'we, vutomi bya yena na byi tiva, na swo tala leswi vulavuriwaka hi vanhu, ko va ku ni vanhu va ti vulavulela swilo swi nga ri swona. Mara Matshwa Bemuda a va n'wi tivi vanhu, Matshwa va n'wi tivi vanhu. Simapela, so mi nga vula yini n'wina mi n'wi tivaka ka munhu loyi a nga n'wi tiviku? Leswiya swa ku ni la ta kwamula leriya ra ku ve ri Matshwa Bemuda a nga practice, a nga practice loko a chaya swilo, a hi swona. Matshwa loko a kha a practice hi minkarhi yo tala, a practice i a kha endlelo ra yena ra fana na ra mina. Hi mhaka ya ku xo sungula u fanele a rhanga a tsala vito ra risimu, ivi a sungula ku tsaletela swilo leswi endzeni ka swona a lavaka ku vulavula hi swona. Misa luya loko a practice, a nga practice hi lead guitar, a practice hi bass guitar, u practice leswiya a kha a yimbelela, a kha a pheja ku ya hi timhaka ta ku risimu ra yena ri famba ri ya fika kwihi, ri za ri ya fika makumu, then a ku ri endlelo ra yena rero. Okay. So swi nga va swi nghenelele na ku n'wina mi va mi ri mutumbuluxi wa vunanga, ku va mi tshame na kulukumba? Ni nga vula ku swi nghenelerile hi mhaka ya ku endlele ra yena i endlele leri mina ni endlisaku moni ku endlele ra yena ra fana na leswi mina ni endlisaku xiswona, ku nga timhaka ta ku tsala mahungu. Swo hambana hala ka ku chaya mhaka a ni swi koti ku chaya, a ni swi koti ku chaya, mara maendlelo ma fana hi mhaka ku a tiva swilo leswi a lavaka ku tirha swona. A nga teka swin'wana na swin'wana, loko mo langusa tinsimu ta yena i the late Matswa, ma swi vona ku a hi languseni timhaka ta leswiya swa va Bin Laden na va yini yini, a ngo tekelela ku chaya. Swa tikomba ku loko a rhanga a endla swa yena, a rhanga a searcha information ku xo swilo leswi ni lavaka ku vulavula hi swona swa hanya na. Ende loko mi swi searcha, mi kuma ku exactly leswi a swi vulaka hi swona, ma swi vona. A ngo teka swin'wana na swin'wana, a nga teki swin'wana na swin'wana. Oh, na twisisa. So hi vuya ka n'wina ne, gospel a yi fana na tinsimu ti-gospel music leyi. Like u nga heta vhiki u nga wu twangi kha wu rhasa tikweni, mara un'wana kumbe wu chayisiwa hi tisota nyana. So n'wina ene mi chayisa gospel, mi hleketa ku nga ku ri mhaka ya yini? I ndlela ya Xikwembu yi lalile. Laha ko nandziha ngopfu hi laha vanhu va lavaka ngopfu kona. I leswi swi endlaku timhaka ta ku va na ku hambana exikarhi ka swilo leswi, timhaka ta gospel i swilo leswi swi nga munhu ku i swilo leswi swi nga kwetsima, ende a hi swilo leswi hi minkarhi yo tala swi rhandziwaka hi vanhu vo tala, ma swi vona. Se mara swin'wana swilo loko mo swi tlanga na munhu loyi a nga le ka kerekeni liya yin'wana, a ni vuli yona leya ya ximoya, ka kereke liya yin'wana, lava nga va phakamisaka swin'wana, wa yima a cina, a tlhela a endla swin'wana na swin'wana leswi swi n'wi pfumelelaka ku va a swi endla hi nkarhi wolowo. Se hala ka gospel na ndzhuti onge wu kona, yona hi vuyona ya tikela, ya tika, hileswaku a hi swilo swo rhandziwa hi vanhu vo tala ku fana na leswi swin'wana swilo swi tlangisisiwaka. Swi rhandziwa hi vanhu vo tala. So competition man, ni vula ku competition ya yi njhani? Mina a ni compete na munhu. Loko no compete na munhu, ni ta endla swihoxo. Sweswi ni vulavula ntiyiso wo hetelela. A ni compete na munhu, hikokwalaho na music wa mina wu unique, wu hambene kule na music ya vanhu vo tala, hi mhaka ku a ni ti phikizanisi na munhu. Ni ta phikizana na munhu, mi kuma ku ni ya khoma number 100, yena a ri ka number 1, swi ta swi nga ni pfunanga nchumu. And then ta va ku phikizana swi endla na timhaka ta ku munhu a luza, a ni swi hambi ni ta va ni kha ni vulavula swona identity kumbe yini, a ni swi ni ta yi lunghisa n'wina va xilungu, mara swi endla timhaka ta ku munhu a luza vuyena. Se mina a ni phikizana na munhu, ni endla swa mina ni ri nexe. Ni endla swa mina ni nexe, a ni phikizana na munhu. Mara mi tshame mi kuma award ya award? Sweswo mi vulavulaka swona hi swo ni ngo mo ni hlolela sweswi, ni kwala ni nga kwala ni nga tshama kona, hi kona ni nga ta yi kuma kona award. Swa tika hi mhaka ya ku na wona maxaviselo hi woxe a ma xi leswiya khale a ma ri xiswona, hi mhaka ya ku rhayita hi ku na timhaka ta ti-internet, ku na ti-YouTube, ku na swiyiniyini, vanhu va ngo download, lero a swi olovi ku va munhu a nga tikuma a kumi swi sweswo, na ku ka munhu a nga se za a fikelela ngopfu aka vanhu. Mara na swi tiva ku loko Xikwembu xo pfula budula, tanihi ku se xi pfurile sweswi, loko no kumeka ni nghena ni yima na van'wani vanhu, ti-award hinkwato ta mina. Ah, mina ni yima na mina na n'wina kwalano. Ti-award hinkwato ta mina. Loko ni yingisela music wa n'wina ni like a ni tshama ni nge hembi, a ni tshama ni yingisela risimu rin'we ni nga ri tlheriseli, ni ku he, ni yingisela nakambe, ni ku he. Ende mi languta munhu wa ku u endla nga ku xibodze mara nga le ndzeni ka xona. Ni ku he. So a mi hleketi ku vanhu va nga kha va misunderstand mongo lomu wu tisaka ka tinghoma? Hi minkarhi yo tala, ngopfungopfu moni ku Bibele yi ri muprofeta a nge rhandziwi hi vanhu va ka vona. Xo sungula. Vanhu before va yingisela swilo ngopfungopfu lava mi tivaka va rhanga va jaja n'wina. No, va rhanga va jaja na background ya ka n'wina. Ivi swi endla timhaka ta ku loko Xikwembu xo ka xi nga n'wi khumbangi swi nga endleka a nga swi yingiseli swilo swa n'wina. Loko a swi twa swi tlanga timarhadiyo, loko a twa un'wani a swi cheli ndzeni ka foni ya yena a rhaba. Se ya swa tikelanyana. Swa tikelanyana, swa tikelanyana So a mi hleketi ku maybe like mi nga olovisanyana or sweswi mi swi vonaka ku mi fambisa swona? A ni mi twi kahle. Question liya yo sungula yi ku a mi hleketi leswaku vanhu va nga kha va hundza kumbe va lahla mongo lomu wu tisaka ka risimu? Oh, a na ha yi hlamulangi kahle. Okay, se mo ni yi hlamula. Va nga va swin'wana swilo va nga swi kumi. Mhaka yo sungula i timhaka ta ku vanhu ngopfungopfu hala ka vuyimbeleri bya gospel va tolovele timhaka ta ku risimu leri ri nga tshama ri chayiwa khale hi Reverend Chawana. Yi nga va sweswiwani ri chayiwe hi ti-artist to fika 50. Leswaku se va toloverile maendlelo ma kona, va hava nkarhi wa ku tshama va yingisela. Se loko munhu o fika a hlangana na leyi nga endliwa hi Amos Makhuvele, ni vulavula hi Madaxo Joe. Mina ni vulavulaka. Swi nga n'wi tekela nkarhi a nga swi twi ku i yini swi lavekaka hi mhaka ku a tinsimu leti va nga ti tolovela. Se mahungu na xitepisi xa ku khandziya tilweni xa va hundza hi mhaka ku a va nga ti nyiki nkarhi wa ku yingisela. Mara loko munhu o tshama a yingisela u ta swi twa ku laha endzeni ka swilo leswi ku na swilo leswi swi nga ni pfunaka mundzuku ni cinca ni va munhu untshwa, ni va xivumbiwa xintshwa xa Hosi Yesu, ku vula Bibele. Loko ni twa tone leyi ni kombela hi tlhelelanyana ndzhaku, mi kulele kwihi? Mina ni kuleli kwala ka muganga lowu namuntlha hi nga le ka wona wa ka Nkovani. Hi laha ni nga kulela kona, mara hi ku beburiwa swa ku bebula hi nge swi vulavuli hi mhaka ku a ni loko munhu a ha ri tsongo a nga vulavuli, mara ni bebuleliwe Joni. Mara vutomi bya mina hinkwabyo ni byi hanyile kwala ka tiko leri ni nga le ka rona. Na kwala ka Nkovani. Xikolo? Ni dyondzile a Tivoneleni primary kusukela ka grade A ku ya fikela ka standard 5, ivi ni suka ni ya Angezimani High ni fika ni dyondza 3 years, ivi ni suka ni ya Athaveni High ni fika ni dyondza 2 years, ivi ni pasa, ivi ni ya na dyondza sweswi ni nga dyondzela swona. Swi ni endla ku timhaka ta ku ni kota na ku nghenisa voko xikhwameni loko n'hweti yi hela. I swilo leswiwani se. Swa ku qambi. Leswo xava hi swona counter-ini. Va swi kota ku tsala buku n'we. Mo ni vula ni nga ti pfinyingi. And then no hela se hi herile hi buku ya leyi mi vulavulaka yona. Lava nga tshama kusuhana na mina lava ni ta va kombela ku va ni va thorile sweswi. Va vhe va ni designela i khavhara ya yona. Vito ra yona hi ririya ni nga tshama ni ri vula ka project yin'wana ni nga tshama ni yi endla ya MTJ ya ku vusiwana a hi dzovo. Se na vona ingaku khavhara ya kona yi ta va yi saseke ku tlula mpimo. Yi saseke ngopfu. Ni mutsari and then ni muacti hala tlhelo. Hala tlhelo ni muyimbeleri. Hala tlhelo ni munhu wo vulavula na vanhu. Okay, ma vulavula hi ku designer. Why ti cover ta n'wina ta music? Like for example, Doki. Kuna Doki laya. Kuna kun'wana mi nga yima na Yesu, so ku ri ti cover leti a to cleans. La ro yi vula ku ma ri munhu then a ku na ku basa or khala yin'we ntsena hala. Mo. That's why ni vurini ku swilo swa mina swi hambanile. Kahle kahle munhu loyi a nga le ndzeni hi yena a humelaka a handle ka vanhu. Loko CD cover ya mina yi ri hi ndlela leyi, hi ndlela yin'wana ni langutele timhaka ta ku munhu a koti ku twisisa ku album leyi kumbe CD leyi i yini leswi yi nga va ku yi kha yi vulavula hi swona. Van'wani va ri loko munhu a nga kota ku connecta swifaniso leswi nga tshama ndhawu yin'we, u kota ku twisisa ku swilo leswi nga le ndzeni ka buku kumbe endzeni ka xilo lexi a nga le ku xi voneni swi va swi kha swi vulavula yini. Se hi leswi ni ringetaka ku swi endla eka vanhu na lava vo ka va nga rhandzi music wa gospel, ku loko a swi vona laya u ta zama ku u ta kota ku twisisa ku laha onge ku nga va kha ku vulavuriwa swilo swa so, loko a yi teka fika kuma ku swa mecha. Na swi vona se sweswi kambe a mi fambi hi sweswi ma ku heta ku humesa u vona yini? Ku le ku teni ka yini sweswi? Yo we, and then u heta ku hetile. Ku le ku teni ka CD Leyi nga ta huma hi ti 13 ta October, tanihi ku mina ni munhu wa 13 ta October. Se hi ti 13 ta October, birthday ya mina, ni ti tlangela hi nexe, a ni lavi ku tlangeliwa hi munhu. Mhaka ku vatswari va mina va ni nyiki nyiko ya CD, yi ta va yi ri kona. Leyi vito ra yona vanhu va nga ehleketelelaku ku yi nga va ndhaka kumbe yi va xikorokoro, leswaku ndhaka kumbe xikorokoro i xikorokoro xa yini? Hi ta swi twa kwini? Ku swi tiva. Ta swi twa hi ti 13. Hi 13 ta October. Na loko ma swi kuma swi cincile, munhu wa cinca e. So ku tekeriwa ku nga va ku ri kona mara ka music? Ku tekeriwa xo sungula ku le ka munhu hi yexe. Hi nga se za hi fika ka music. Loko yi ku music yi ri ra vumbirhi, xo sungula i timhaka ta ku loko munhu a kumeka a nghena ka industry ya music, xikongomelo-nkulu xa yena i yini? Loko ku ri ku xikongomelo xa yena i mali, hi laha nga ta kumeka va na problem, hi mhaka ku sweswi va ri ku vulavuriwa hi timhaka ta ku writer, ku na mhaka ya ti-USB, ku na mhaka ya ti-social media na swin'wana na swin'wana. A yi kona ngopfu mali. Mara loko ku ri ku munhu i ku va a kha a humesa munhu loyi a nga le ndzeni a vulavula na vanhu, a nge vi na problem helo. Ku fana na mina, ni ngo tirhisa munhu loyi a nga le ndzeni ku a vulavula na vanhu, ni hava problem helo. Ku oloveriwa ke? Ku oloveriwa hi sweswiya swa ku i ya hi mhaka ku hi na gezi xo sungula, ha khandziyi ya Joni, ha rhikhoda kona, ha ya ka va MTJ va fika va hi rhikhodela, ha ya ka Joseph va fika va hi rhikhodela, ni le ka n'wina ni tata mi fika mi ni xuta ni kha ni vulavula swo hlekisa. Lero, a swa olova, swi olova ku tlula mpimo. Nkingha hi yaliya ya swi swo xava hi swona, hey, a ya ha kumeki hala ka mali, hey, ku na problem. Swa olova. Va yimbelela. Yo we. Swinene. Ko va ku loko va phikizana na mina va swi tiva ku hayi, ku hava number 1, ku hava number 2, mara hi vona number 1 a xihundleni xa mina. Why mi nga endli album? Mi nga kumbe why va nga ngheni ka tinsimu ta n'wina? Ka tinsimu Kumbe n'wina mi nghena ka ta vona? Ka tinsimu ta mina va nghenile ka album number 3. Ya ni dyondzise ku khongela, ivi ku va na risimu rin'wana ra vun'we na n'wina, va ve kona. Va ve kona. No pfumela ku hi ku katekisiwa na ku va Xikwembu xi hi tshinelela, xi vulavula na hina, tanihi ku na n'wina mi le ku vulavuleni na hina. No hleketa ku siku rin'wana swi nga va kona, mara mo ni mi hlevela, ni ho twa siku rin'wana va kha va ku ve va navela ku ni future ka CD leyi va nge le ku hi endleni sweswi. Se no khongela ku loko swi endleka, mara mi nga va byeli. No khongela ku loko, risimu rero leswi ni nga ta ri yimbelelisa swona. Munhu u ta pfuka ri ndzeni ka coffee. Mi tshama mi Mi ngo hleka? Yimbelela xiyimbeleri xin'wani xo ka xi nga tlambi gospel. Ni yimbelerile. Kahle kahle swilo leswi swi kona hinkwaswo. Vo fana na Tatana Mavunda, the late Mavunda. Ni yimbelerile na vona, hi yimbelele tinsimu ta Xitsonga, hi tlhela hi yimbelela tinsimu ta Xivenda. Ivi mara loyi hi nga yimbelela ngopfu swin'we i Ginger, i Tiyani Xikwalakwala. Hayi, va ni nyika ntirho lavaya. Va ni nyika, ko va kwani mali ku hava, mara a ni ta ni dyi ngopfu. A ni ta ni dyi ngopfu. Ni mi recorder, mi teki nkarhi wo leha ngopfu. Hi recordini, hi rhaba, mi nwa mati, mi hlantswa kolo, mi recorder, mi rhaba, mi za mi recorder mi ku ya, la se ni yimbelelini la. Swi vangiwa hi yini sweswiya? Sweswo hi la, xo sungula hi langusa i vukheta bya producer. Munhu loyi a hi rhekhodaku ku wa vilela hi timhaka ta swilo leswi a nge le ku swi endleni na. A ni n'wina hi n'wina mi nga endla ku hi rhabetela ngopfu mi ku a swi swa kahle. Se xa vumbirhi i timhaka ta ku munhu a nga tikumi a kha a onhela artist yin'wana hikuva a kha a yimbelela swilo leswi swi nga ri ku kahle. Xa vumbirhi munhu hi yexe u va, xa vunharhu munhu hi yexe u va a kha a timaketa ka vanhu lavan'wana hi nyiko leyi a nga na yona, ku va vanhu va twa va swi navela ku onge a nga tshinela a va pfuna, ku nga ri ku yimbelela ntsena, mara na timhaka ta matumbuluxelo ya tinsimu. Hi swona sweswi nga endla timhaka ta ku siku leri a hi rhabetela computer za yi nga ha lavi ku pfumela. Laha ka khwaxa, laha ka khwaxa mo ni ku, ntimulo. A yeli mahlweni. Ku nga ku ri na n'wana la kaya na yena a yimbelelaka. Vana va, oh, vana hinkwavo va yimbelela va nga kona la. Na la nga tisa mati la. Xona xiyimbeleri I'm sure luya u ta va a kha a landzela hina hi ri vambirhi, ivi ku va na un'wana wa mfana na yena, mara ndzi tshama ni n'wi kuma a kha a yimbelela, no swi twa swi kha swi tlanga kolomu tifonini, hambi ri ku na ku rhepa, hambi nga ta rhuketela na yena veri wa rhepa, a pfa bohabohanyana maduku, swi swa kona ni swi tivi ku swi lumani. Se ku va na xin'wana xisesana xona xo nyumelanyana, momo xi kume ekhoneni, a va yimbelela vana hinkwavo kahle. Va yimbelela, i muti wa swiyimbeleri kahle kahle. Se la ku titwa njhani loko swi ri so? I mani munhu loyi a nga swi rhandzi ku swi swinene? Loko swi swinene a nga swi rhandzi, o hemba. Ni na makatla na mina, ni na makatla ku va munhu a tikuma a tshama na vanhu lava va tivaka music, hi mhaka ya ku hambiloko mo kumeka mi kha mi nga yimbeleli swona, hi minkarhi yo tala ni kumeka ni kha ni practice swa mina, ni practice kwa kaya, ende lexi xin'wana va vulaka xona ku ve xa nyumanyana xi kumeka xi ri kwala tlhelo. Nkarhi wun'wana loko ni kha ni yimbelela, loko no kumeka ni dyoha kun'wana, xa vuya xi lunghisa xi ku laha a mi yimbelelanga swona, a mi fanele mi yimbeleli so. Se swi kahle, swa ni pfuna, ende a ni kumeki ni kwata hi mhaka sweswo. Swi vula ku vanhu lava va na xivono hi timhaka ta leswi hina hi nge le ku swi endleni hi ri vatswari. Oh yeah. Swi kahle. I mhaka ya kahle ngopfu. So tinsimu ta n'wina ti kumeka kwihi? Sweswiwani kwala hi nga tshama kona, loko mo hi lava ni ngo teka ni mi nyika. Se na le ka mala a ti pfa ti kumeka, mara mo ni ku hi ku komisa, tinsimu ta mina ti kumeka a kaya. Hi laha ti talaku, hi laha ti kumeka kona, hayi hi laha ti talaka kumeka, ti kumeka kona. Hi ku na number 1 loko mo yi lava ni to teka ni mi nyika, number 2, 4, 5, 6, ku fikela ka leyi nga ta huma hi October, mi ta ti kuma kwa kaya loko mi ti lava. Ndzhaka. Yi nga ha va ndzhaka kumbe yi va xikorokoro. So a ku na kun'wana loko munhu a kuma ku u le ku yingiseleni a ri Mpumalanga, so a nga yi twaka kona, tanihi ku thekinoloji yeyi. Ku na leswiwani swa ti, hambi vi ri i ti YouTube. Ni nga swi tivi ku kolomu ya ndzeni i yini swin'wana swi nga kona swi endla ku timhaka ta ku vanhu va kota ku swi hangalasa. MTJ va ve na role yikulukumba ngopfu, hambi ni vulavula xona xilungu. Hi mhaka ku sweswi ni hangalakile mani, ni hangalakile, na loko ni famba na pfa ni tumbela, hi mhaka ku vanhu vo tala se va ni tivetela leswi a ni nga swi langutelanga. Ende na n'wina mi le ka gondzo reri, a ni nga tshembi ku swilo leswiwani siku rin'wana ni nga hetelela ni tikuma swi ri the way xi nga xiswona, hi ku na se no famba phela loko kusuka n'wina kwala, kumbe mindzuku ku tata un'wana yena a lava ku ni foda, se swi ni endla ku ni tlakuka. Xikwembu a xi mi katekisi mani, a xi mi kurisi. Timbilu ta n'wina leti mi nga na tona ku hi pfulekela, mi hi pfupfula lomu hi nga tumbela kona. So ni twi mi vulavula hi ku a swi endli mali swa music. I mali ya kala ka swona. So Mali ya kala ka swona. Se swi vula ku loko munhu o ta a fika ku u ta mi nyika mali, a ku mi tshika music lowu, mi nga tshika ne? A ni nga tshiki, mhaka ku xikongomelo kulu xa mina a hi timhaka ta mali. I timhaka ta ku pfuna vamakwerhu lava ni hleketaku kumbe na ku vona ku ve le minyamini hi timhaka ta leswi Xikwembu xi lavaka swona. Hi mhaka ya ku vafundhisi va chumayela na switwa, mara swin'wana va fukedza, va ba mabangi. Se hina i vafundhisi va tiphurayivhete, ha swi kota, a ni i ndlela leyi hi ngo khomisana, hi kumeka hi kha hi kota ku lomu va baka kona mabangi, then ha kota ku nghena hi kona, then hi kota ku tlakula vamakwerhu hinkwenu hi ya ka Kreste. Swi ta swi ri ka munhu ku waya kumbe a nga yi na, mara hi leswi hina hi tirhaka swona, kumbe leswi i ntirho wa mina wolowo, swa mali hayi. So a mi tshama mi lwisiwa hi munhu, mara a ku ka risimu leriya, hayi, leriya ri vula mina, leriya ri vuya mina ko ekerekeni leyi? A ni tivi loko ku ri ku swa endleka, mara hala ka mina a ndzi tshama ni swi twa, hi mhaka ya ku i no leswi swi moni ku swilo leswi swi endliwaka hi munhu a swi endlela munhu, swi nge endleki swi nga khumbi munhu, hi mhaka ku rifu rin'wana na rin'wana, mi underline, rifu rin'wana na rin'wana ri khumba munhu. Na repeat, rifu rin'wana na rin'wana ri khumba munhu, leswi ngo na rito rin'wana na rin'wana ri khumba munhu. Mi tikomba loko mi vulavula ma chava ku vanhu va nga teka leswi mi nga lavi ku vula swona. A mi ti lavi tinyimpi ne? Hambiloko munhu o ka a nga yi lavi, mhaka ku na le non'wini yi kona, mi la ta yi tsutsuma mi ya kwihi? Na le non'wini yi kona, ririmi ra tikuma ri lumiwile hi matinu, se nyimpi yi tshama yi ri kona. Swo va ka munhu ku loko yi ta, i yini leswi a endlaka swona. I xini lexi mi xi hlonipha ngopfu hi n'wina n'winyi? Leswi ni swi hloniphaka ngopfu hi mina n'winyi i ndzhuti wa mina. Ndzhuti ni vulavula hi timhaka ta matikhomelo ma mina, timhaka ta mavulavulelo, timhaka ta mintirho hinkwayo leyi munhu a nga tikumaka a kha a yi endla. Swi vula ku munhu u fanele a yi endla kha swi tiva ku hi leyi yi nga ta endla timhaka ta ku loko vanhu va n'wi langutisa va vona gospel leyi a yi yimbelelaka, ku nga ri timhaka ta ku munhu a yimbelela gospel mara vutomi matikhomele swi nga ri swona leswi a yimbelelaka swona. Se mina ni xixima ntirho lowu ni pfumelaka ku Xikwembu xi yo ni hlawulela wona, ni wu xixima hi ndlela ya matikhomelo ma mina, ku leswi ni swi vulavulaka na vanhu a swi mechi swi thala na leswi mina n'winyi ni hanyisaka swona. No ka ni nga tivi ku ni hlamuli kahle, mara leswi ni hlamulaka swona hi swona a ni lava ku vula swona. Ku nandziha ka ririmi nga ku ngo vulavula siku hinkwaro. I ice cream roxe, ice cream yoxe, ice cream yoxe. So ku na munhu man a nga na talent yo fana na ya n'wina, mara wa chava ku humela handle, u twa nga swi nga ku a maybe a swa ha landzeleriwi, kumbe a navela ku fika la n'wina mi nga fikaka koho. Mi nga n'wi byela yini? Mina ni olove ku fana na n'wana loyi a ha phaphasiwaka. N'wana loyi a phaphasiwaka u khomiwa hi munhu un'wana na un'wana. Se swi vula ku na mina munhu un'wana na un'wana a nga ni chavi a ni nghala. A ti ka mina a fika a vulavula na mina a ni byela ku u lava yini, loko ni swi kota ni ta n'wi pfuna. Mina ni munhu wa ku tshembeka, loko xilo ni nga xi koti a ni hembi, ni ta vula ni ku lexi a ni xi koti, vutisa lava then va ta kota ku ku pfuna. Lexi ni nga xi koti hayi, ni basile ka swona. Ni basile ka swona. Se mara a va ti ni ta va pfuna lava swi lavaka, ngopfungopfu hala ku tumbuluxa, hala ku tumbuluxa number 1. Mi twala mina na experience, ni komba ku vutisa question leyi yi humile ka music. I xini lexi mi nga xi dyondza ngopfu? Ni xi vutisa hi xilungu, what are the things you learned in your life? Leswi ni nga swi dyondza ngopfu hi ndlela yin'we, se hi lava ku maketa buku liya hi nga vulavula hi yona. Tinhlamulo to tala ti ta va ti ri ka buku liya ya ku vusiwana a hi dzovo. Mo ni ku hi komisa ni ku leswi ni nga swi dyondza ngopfu i timhaka ta ku hanya na vanhu evuton'wini, ku kondzelela evuton'wini, ku tshembeka evuton'wini na ku amukela xiyimo evuton'wini, swi endla ku munhu a va hi yin'wani ndlela leyi vanhu vo tala a va nga swi hleketi ku a nga fika lomu a nga kona. Nhlamurile ku kongoma futhi. Na hasele ni kombe ku ripeteliwa. A ni nge yi hlamuli ku fana na ku sungula hi mhaka ku a ni krimi. Mara mhaka i ku kondzelela evuton'wini, ku tshembeka evuton'wini, ku amukela evuton'wini, na ku hanya na vanhu evuton'wini swa n'wi cinca munhu. A va ka xiyimo lexi a nga tshembi kumbe na vanhu a va nga tshembi, rixaka a ri nga tshembi kumbe loko a nga tikuma a ri lomu a nga kona. Ku va na swiyimo swin'wana mi kuma ku nkarhi wun'wani vanhu va ku yowetela, vanhu va ku phela hi mara, vanhu va vulavula swilo swo tala. Mara loko wo tshama u tibyela timhaka ta ku mina hi mina, ku ngetela lexiya xitori, hayi mina hi mina liya ya matimba yo lwa, mara mina hi mina ya ku tiyisa munhu la nge le ndzeni ya kule. Na navela ku nga ku hi ngo tshama na n'wana wa vona hi twa leswi va swi twaka vanhu lava. Mina ntokoto mi rhandza subject ya yini? Mina beli khoneni. Mara ti subjects hinkwato na ti rhandza hi mhaka ku hi leti ti endlaka ku va na munhu. A ni nga koti ku vula ku leyi ni yi rhandzaka hi yihi, ku swi ta endla timhaka ta ku lava va nga ta swi yingisela va teka subject yin'wana va yi tekisa swin'wana. Ku na vo creative arts, ku na vo Xitsonga, ku va na vo Xilungu. Ma vona loko vanhu va langutisa timhaka ta LO, vanhu vo tala va yi teka ingaku i learning area yin'wana ya le hansi ngopfu, kasi yona yi endla ku va na munhu. Munhu a kota ku tiphina. Mi langutisa creative arts, hi yona yi endlaka timhaka ta ku n'wina mi mbala leswi mi nga mbala swona, leswo saseka mi nga swi mbali. Hi swona swi endlaka timhaka ta ku mi kota ku vona laptop leyi. Hi vulavula leswi hi swi vulavulaka hi mhaka ya creative arts, se ma swi vona ku na yona yi na nkoka. Mara loko a ho kumeka hi vulavula hi nga ri la ku nga na camera, a ni ta ku Xitsonga ni xi rhandza ngopfu mhaka ya ririmi ra mina. I mhaka ya kahle. Mara loko mi kula le ka vo creative art ma yi dyondza, a mi navela ku Mi lava ku va yini? Mina loko ni kula a ku hanyeni a ni ti byela timhaka ta ku ni nga va muyimeri wa vanhu, ni nga va loyara, hikuva ni kha ni vona swin'wana na swin'wana swi nga ni hundzisa. Se swi tikomba Xikwembu xi nga swi lavangi ku va ni ve loyara, hi mhaka ku loko se ni ta va ni pasile ni boheka ku ya ka vuloyara, mali yi kumeki yi nga pfumeli. Ivi ni nghena ka ntirho walowu ni chavaka ku vula wo ni tirha ku wo sweswi. Loko a ri vuyingiseli a nga va a swi twini. Loko mi nga ri ku yingisele ka music, mi nga ri tirhweni luwani, mi nga ri ku tsaleni ka tinghoma, mi va kha mi endla yini, mi nga ri kerekeni? Hi minkarhi yo tala na munhu wo rhandza ku ti tshamela kwala kaya. Na tshama na ndyangu wa mina, then hi vulavula swin'wana na swin'wana. Mara loko va kumeka va nga ri kona lava mhani wa ku sweka, ni munhu wa ku rhandza ku tsala tsala. Ku tsala tsala ku na swo tala ndzi tsala tsala ku leswa mintirho ya mavoko swi kahle ku vulavula ntiyiso. Loko xiyimo xi vula ku endla ni wu tirha hi ku hetiseka, mara a hi swa mina. Se swa mina leswi ndzi swi rhandza ngopfu, loko ni nga ri ku endleni ka nchumu, mi ta ni kuma ni khome phepha na bull pen, ku kha ku xin'wana na xin'wana xi ta ku xo tsariwa, mara minduku lexiya mi nga swi vona swi tsariwe swi ri swi ri swo ka swi nga twisiseki. Loko mo vuya minduku masiku manharhu mi ta kuma ku ri xi xin'wana lexi nga kota ku ponisa vutomi bya munhu. Okay, loko hi huma ka sweswi ka music ne, kumbe ka ri na swin'wana mi lava ku swi vutisa hi side ra music? Mara na ku vutisa swin'wana. Mina misawu ngopfu n'wi ni twi loko nge ze sungula podcast mi ku 1 + 1 11 2 + 2. Ni munhu wo rhandza ku tshama ni ri kahle. Ende sweswo hi swin'wana swi komba ku timhaka ta ku onge ni mutumbuluxi hi vumina, ni langutisa xilo ivi ka xona ni humesa swin'wana. A ni hi minkarhi yo tala loko va ku 1 a xikarhi va drawa na xihambano lexi nga vambayiso, va drawa 1 leyin'wana. Se mina laya ni tirhisa rhaba ya mina ya mihleketo, dastara ya mina ya mihleketo, ni fika ni chukucha xihambano lexi xo vamba Kreste a ku sa 11 se manje sa 11. Swa nandziha musi ku tshama na n'wina. Ka mwana ta vutisa yini? Mara a hi hindi ka music. A ni te hi hetini music. A na ta vutisa ku Kuna comedy yin'wana yi nga tshama yi huma. I rini? Mi kha mi endla I timhaka ta 2014. Timhaka ta 2014 a ni kombeliwile hi tatana Robert Machevela. Va ku ni ta va pfuna ku humelerisa nyiko ya vona. Se lexi tsakisaka hi mina a ni practice-angi, a ni practice mina loko swi ta ka timhaka ta mafenya, swi hambane na leswa vuyimbeleri. Vo fika va ni byela ku va lava ku ni endla yini na yini, ivi ni endla leswi vona a va nga swi langutelangi ku swi nga humisa hi swona. Va kuma ku loko ku ri ku i over 100, mina ni endli over yi ve 3000 a 100. Swi va tsakisa. Hi nga ku hi loko Eden ka hectare ka vula mbambu. Leswaku lani ku lavila ni swi tiku xi ka fika xi ni tova ni huma, mina na swi vona ku laha ni ya kona. Ma vona, a na ta vusa question leyi, ma vona ka vutomi lebyi hi hanyaka ka byona ni? Lebyi bya sweswi, bya vantshwa sweswi, lebyi byi hanyaka sweswi, hi vana va n'wina. Byi fast ngopfu. A bya fana na lebyi bya ka swi easy ku munhu a lahleka. Mi right, hi swona. Mi nga n'wi byela yini munhu ka sweswo? Xo sungula ni nga vulavula na mutswari hi mhaka ya ku n'wana i n'wana wa mutswari kumbe i n'wana wa vatswari. Hi ri vatswari i yini leswi hi lavaka timhaka ta ku vana va hina va va xiswona? Leswi hina hi ri nga vatswari hi lavaka vana va hina va va xiswona, a hi swi endleni ku vana va hina va va xiswona. Hi ndlela yin'wana swi vula ku loko n'wana mi swi vona ku onge wa lahleka, mi n'wi byela ntiyiso wa mbuyelo wa leswi a swi hanyaka ku i yini leswi a nga ta hlangana na swona. Loko mo za mi kota ku n'wi byela sweswo mi hetile, a mi nga tshami mi kha mi lwa na yena. I timhaka ta ku n'wi tsundzuxa ku wena u te u lava ku va so, kumbe wena matikhomelo ma wena leswi u hanyisaka swona u ta fika laha. Ende loko wo ka u nga cinci u ta fika laha. A wu fanele u nga fiki kona hi mhaka matikhomelo ma wena, kumbe u ta fika laha u lavaka ku fika kona hi matikhomelo ma wena. A ni hi vulavula hi timhaka ta swilo swinene na swilo swo ka swi nga ri kahle, hi rifu na vutomi, hi xidyoho na swilo leswi vanhu va nga ta n'wi hoyozela hikuva swi ri kahle ka swona. Timhaka ti suka ka mutswari, ku mutswari i yini a lavaka ku vana va yena va va swona, i va swi nghenisa ka vana. China. Swi va swi herile. Swi va swi herile. Ha swi twele mani, vana van'we va na kateko ku van'we ku va ri na paposo. Va na kateko, that's va kota no hetisela mati la. Hayi, swi tshamisekile, swi tikomba swi te tani swona. Mara hi minkarhi yo tala laha ku nga na kateko kona vanhu a va na mhaka na kona. A va na mhaka na kona, mara a ni vulela ka hina, mara no vulela ku hi minkarhi yo tala laha ku tikomba ku ri na kateko kona, hayi, vanhu a va wu langutisi. Vo swi vula hi minomo, va swi endla. A va swi langutisi. So tlhelela nya musicini, mi ti vona mi ri kwihi after 5 years? Now it's 2022, 2 plus 5 2027. Mahungu malawa a ma ta hlamuriwa kahle hi Xikwembu hi mhaka ku hi xona. Mina a ni swi tivi ku ni ya kwihi. A no hlamula xikonyololo. Ni vulavula hi mhaka ya ku swilo leswi ni swi endlaka mina n'winyi, moni ku na mina n'winyi loko ni heta ku swi endla, hayi ku a na ha swi tsundzuki leswi a ni nga swi endla, na swi tsundzuka, mara ni va ni kha ni nga swi tivi ku mihleketo ya ku kumeka ni swi endlisa hi ndlela liyani yi kuma kwihi. Munhu loyi a nge le ndzeni hi yena Xikwembu xi swi tivaka ku xi n'wi yisa kwihi. Loko a ku ri ku rhandza ka mina, a ni ta ku ni nga tshika na lembe leri, mara loko ni kumeka ni tshamile so ta swilo swi tlhela swi ni nyika na beat, swi tlhela swi ni nyika na lyrics, se ma swi vona ku kwalaho swi endla swi vula ku a swi tshikeki. Mara loyi a nga aka endzeni ka mina loko a ta va a rhurhile, ku nga va ku va yena a nga ha lavi ku ni tirhisa, kumbe hikuva swin'wana ni kumeka ni nga swi fambisanga kahle, hi laha ni nga ta fika ni tshama kona, hi laha ni nga ta fika ni tshika kona. Mara loko ku ri ku laha nge le ndzeni ka mina wa ha ta lava ku ni tirhisa swilo swi tisa yi sweswi, a ni voni ku tshika ka mina hi loko vanhu va ta yimbelela Hosanna box ri rhelela, ko ni nga ta tshika kona. Oh, loko ma vulavula hi Hosanna box ri rhelela, mi lava ku loko se box ri rhelelini hi va mi tsundzuka hi yini? Swi olovi ngopfu. Xo sungula va ta ni tsundzuka hi leswi ni nge le ku swi endleni, leswi ni vulavulaka hi swona, ku nga timhaka ta vuyimbeleri. Vanhu va ta ni tsundzuka hi timhaka ta mafenya lama ni ma endlaka loko ni kumeka ni tshamile na vanhu va lava ni tshamaka na vona. Vanhu va ta ni tsundzuka hi ntirho lowu ni wu tirhaka, vanhu va ta ni tsundzuka hi matikhomelo ma mina, hi leswi ni vulaka swona. Swin'wana ni nga ta ka ni nga swi vuli i timhaka ta ku minduku a ni swi tivi ku ri ya xisa ku yini, mara loko ro xa ni kumeka ni ri ka xiyimo lexi vanhu vo tala va nga swi hleketiki ku ni nga tikuma ni ri ka xona, ni nga swi kota ku tumbuluxa mintirho, ni tumbuluxela vanhu ku endlela ku vanhu va kota ku tirha, va kota ku hanyisa mindyangu ya vona, vana va vona va kota ku humelela. Swi tele swilo leswi ni nga swi endlaka i timhaka ta ku navela ka mina a ni koti ku fikelela laha ni lavaka kona hi vumina, mara la nge le ndzeni ka mina u ta endla leswi a swi vonaka swi ri na nkoka ka mina, hi leswi vanhu va nga ta sava va ni tsundzuka hi swona. Hi no ku why ni vutisa question liya i ku status xa vona ni xi tsale ku kambeni xiphuta xa tipaluxa. Ana loko u za u vutisa munhu question ku la ku tsundzuka hi yini, a vulavula hi yena n'winyi ne, u selfish ngopfu munhu waloye. Se ni twi va katsa na vanhu van'wana, ni tsake ngopfu. Ni hanya leswi vanhu swi va pfunaka, a no hanyela mina, ni hanyela vanhu hi mhaka ku ni munhu wa vanhu. Na tinsimu vhela a mi endleli n'wina, a ni endleli mina, ni endlela vanhu. Hambiloko ti nga tekiwi, mara loyi a nga ta tshika a hlangana na rona hi mistake, ivi a ti nyika nkarhi wa rona ra ku yingisela, u cincile ndlela yin'wana. Mara mi nga hi hlevela nyana ku buku yi ta huma rini? Sweswi leswi na ha swi lavaka, a ni lava i vanhu lava va nga ni pfunaka hi ku hi xavisa njhani buku leyi. Hi mhaka ya ku hi minkarhi yo tala vanhu vo tsala swilo swi helela a tikhoneni, mi kuma ku mi ya yi kuma se yi cinciwile vito, un'wana munhu a yi teki a yi tsala, a nga ha yi tsala hi ririmi rin'wana ra Xivenda, Xixhosa, kumbe a tirhisa Xilungu, yi nga ha fikanga leswi n'wina mi lava swona. Mara loko a ni kota ku hatla ni kuma leswi ni lavaka swona, a swi ta endleka mi kuma ku siku ku huma ku CD na buku ya huma. Swa sweswi musi. Swa lembe leri. Se mi nga swi kota njhani ku sweswo swi koteka? A swi nga kotiwi mina, swi ta kotiwa hi loyi a nga vumba mina. Hi mhaka ku mina swi endlaka ni ku ve yi nga huma ivi ni pfuka ni fili mundzuku. Se swi vula ku a yi nga ha humi, hi mhaka ku a na swilo hinkwaswo swo tiviwa hi mina, ndyangu wa mina. Ende swin'wana loko mina ni nga ri kona, va nge koti ku swi yisa emahlweni. Mara loyi a nga le henhla, loko ku ri ku vutomi endzeni ka mina wa ha lava ku tshama ndzeni ka mina, hayi, swi ta fikelela. Yi ta huma lembe reri e. A yi humi, a yi humi, a yi humi. A ni tivi boti, karhi na swin'wana mi lavaka ku swi vulavula? A ha karhi na swin'wana. Ho tisa marito yo khensa ku va hi kume nkarhi wo hi nga vulavula za ri pela mani hey. Hambiloko a ri mina no khensa ku pfupfuriwa, ni khensa ku hangalasiwa, ni khensa ku nekiwa, ni khensa ku khulukisiwa, ni khensa ku tlhaviwa a ri mhandini ni yisiwa ehenhla. Swa kala ka vanhu. Vanhu a va swi koti ku pfuna vanhu lava va vonaka ku va swi lava ku fika kun'wana, mara va tsandzeka hi mhaka swin'wana na swin'wana. Se ni ngo aka n'wina, Xikwembu a xi mi pfuni lomu mi kayivelaka kona, mi kota ku va mi fikelela, ivi tihlo ra n'wina ri nga langutisi hala ka mina ntsena, a ri langutisi vanhu hinkwavo. Mara na swi vona ku mbilu ya n'wina i ya vanhu hinkwavo. Hi pfuneni hinkwenu, Xikwembu hi xona xi nga ta vona ku n'wina xi mi katekisa njhani. Se a ni ta va na xikombelo xin'wana loko a swi endleka eka n'wina, hi mhaka ku hi n'wina mi nga khoma marhumbu lawa, hi nga ma khoma matimba, ku loko a swi endleka, ti-artist hinkwato leti nga kona ka tiko leri hi hanyaka ka rona, a hi endleni xin'wana leswi nga ta endla timhaka ta ku vuyimbeleri bya hina byi kota ku huma byi ya evanhwini, hi mhaka ku wo chaya swi jikajika kwala ka local a swi yi helo. Se i xikombelo xi ta ku eka n'wina ku endlani swin'wana, then swilo swa hina swi nga tshami, then swi kota ku huma swi ya evanhwini. Leswaku mi ta endlisa ku yini a ni swi tivi, kumbe na n'wina mi ta rhamba Xikwembu ku fana na mina, mi nga xi rhamba xi kota ku mi koka mi ta hala mina ni nga kona. I marito lawa ni nga ma vulaka, na ku tata ku khensa eka ndyangu wa mina loko n'wina va mi pfumeleri ku nghenela, hi ku handle ka swona a ni muti i wa n'wansati, hambi ku vitaniwa hi xivongo xa n'wanuna, handle ka swona swi vula ku a mi fanele mi nga nghenangi. Na khensa ku va va mi pfumelerile. Na hina hi khensini. Ha vona kha va hundzahundza, a zi va ri ku beni ka huwa. A va zangi va ta yingisela, kumbe va ta chaka mi ta vula swin'wana, va mi languta vi mi miyela. Hayi, kasi ku hava nchumu lexi a ni ta miyela, hi mhaka ku swilo swo tala leswi ni swi vulavulaka, ni swi yimbelelaka, loko ni languta vona swo ta, ivi ni vulavula swilo swo pfuna vanhu. Se hi vona gezi leri ni nyikaka swilo hinkwaswo leswi ni swi vulavulaka na ku swi endla. A fanele hi organize na vona ne. Mani? Mhani va kwa kaya loko va suka laha va tshama. Ku a ni tivi ku hambi hi to jaha, mara ku na swin'wana swa special swa vona swi nge le ku teni. Swi tiviwa hi n'wina. Swi tiviwa hi mina. Oh, okay, khensa ku va mi ri kona laha ka episode ya hina. Loko na huma Ripfumelo Studios, va lava ku advertise, va ri va xota ti-video ka ti-wedding, ka ti-party, ka ti-funeral, ka ti-baby shower, va xota na ti-photoshoot indoor na outdoor, va tlhela va endla na graphic designing na printing. Loko u lava ku tihlanganisa na vona, u fonela nambara leyi: 067 345 8501. Va endla na filming ne? Va xota na shoota ti-drama na ti-music video. Ya, se hi fike makumu ne. Leyi ya ku ri Half Time Podcast, a ni ri kona mina MTJ. A na ha mi twi, ku na huwanyana mo miyelanyana. Ku na van'wana va hindzaku. Okay, amukeni. A ni ku leyi i Half Time Podcast. Se hi fikini makumu, hi khensa kahle kulukumba Amos Makhubela. Ah, mi nge jili, va mi byelile. Nge hi jili, ni ri #GazaVoice. Okay, danko.